ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯡ 12 ꯊꯥ 4 ꯏꯪ ꯁꯣꯛ 2023 ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯊꯖꯔꯛꯄ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯔꯊ ꯃꯗꯨꯒꯤ 54 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ 10 ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯑꯎꯟꯅꯥꯏ꯫ ꯑꯎꯟꯅꯥꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨ ꯀꯥꯇ꯭ꯔꯣꯡ꯫ ꯑꯃꯨ ꯀꯥꯇ꯭ꯔꯣꯡ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯏꯔꯨꯝ ꯁꯣꯛꯇꯣꯉꯥ꯫ ꯏꯔꯨꯝ ꯁꯣꯛꯇꯣꯉꯥ꯫ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯎꯔꯦꯞ ꯆꯥꯈꯤꯟꯅꯕ꯫ ꯎꯔꯦꯞ ꯆꯥꯈꯤꯟꯅꯕ꯫ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯀꯨꯆꯨ ꯁꯪ꯫ ꯀꯨꯆꯨ ꯁꯪ꯫ ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯀꯣꯡꯌꯥꯡ꯫ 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 ꯇꯔꯦꯠꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯥꯞꯇ ꯅꯣꯡꯅꯪꯕ꯫ ꯈꯨꯗꯥꯞꯇ ꯅꯣꯡꯅꯪꯕ꯫ ꯅꯤꯄꯥꯜꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯆꯤꯟꯕꯤ꯫ ꯆꯤꯟꯕꯤ꯫ ꯃꯥꯄꯜꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯊꯝ꯫ ꯆꯤꯡꯊꯝ꯫ ꯇꯔꯥꯁꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯇꯥꯡꯅ-ꯁꯝ꯫ ꯇꯥꯡꯅ-ꯁꯝ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ 54 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ 561 ꯁꯨꯕꯅꯤ꯫ 561 ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯑꯎꯟꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯎꯟꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯎꯠꯂꯛꯄ ꯃꯤꯅꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯅꯔꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯗꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯔꯚꯦꯟ ꯒꯤꯚꯟ ꯑꯦꯁ ꯗꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯗꯥꯎꯔꯤ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ꯫ 562 ꯁꯨꯕ 562 ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨ ꯀꯥꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨ ꯀꯥꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯨꯁꯟꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯨꯕꯁꯦ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯨꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨ ꯀꯥꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯕꯦꯔꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ꯫ ꯃꯊꯪ 562 ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩ 563 ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯏꯔꯨꯝ ꯁꯣꯛꯇꯣꯉꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯨꯝ ꯁꯣꯛꯇꯣꯉꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯏꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯣꯡꯒꯨꯝꯕ ꯈꯟꯅꯅꯕ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯋꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯋꯥꯅ ꯈꯔ ꯄꯌꯥꯗꯧꯅ ꯏꯠꯂꯒ ꯈꯔ ꯂꯟꯇꯛꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯅꯥꯁꯤꯅ ꯀꯨꯞꯁꯜꯂꯒ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯟꯗꯣꯛꯄ ꯇꯨꯄꯤ ꯑꯐꯟꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯝꯕ꯭ꯔꯦꯂꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯇꯤꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯁꯦ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯝꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯝꯕ꯭ꯔꯦꯂꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯑꯝꯕ꯭ꯔꯦꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯕ꯭ꯔꯦꯂꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪ 564 ꯁꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯎꯔꯦꯞ ꯆꯥꯈꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯔꯦꯞ ꯆꯥꯈꯤꯟꯅꯕ꯫ ꯎꯔꯦꯞ ꯆꯥꯈꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫
mathak makha onba abdi akhoi sanabda akhoi yam oningba akhoi wabado chakhau akhoi mathak makha olaga jamno wabado madubuni akhona urep chakhinaba hadi puk mathak makha onbaje the sick feeling in the stomach haitare ko mathang Sanganga humpuka manga suba 565 suba waisina kuchu sang habani kuchu sang habadi wayan sang habani ingista court hana khanali se masibu pena kuchu sangana khanai mathang sanganga humpuka taruk suba 566 suba waidana kongyang habadi wa habadi koina hauriba wa bamboo hai instagram bamboo je masibu ni koina kongyang haina khanale mise mathangda 567 suba waidana khudapta nongnang baibani khudapta nongnang baibadi phau khodolaga phauduna thamlingada phau gedringada nongna cholhanbado madubuni khudapta nongnang ba haina khanai hadi tanja soibaje masi jokina dum khanai hada ingthagana inopportune haitare mathang changwaga humpuga funipan 568 suba waidana chinbi habadi koina hajik kalen tha hainariba olang tha hainariba asibuni koina chinbi ene khangnaje hari kogi metalanda kogi sajibu tha je hari instagram summer je masibuni koina chinbi haina khangnarami mathang changaga humpuga mapan 569 suba waidana chiktham habani chiktham adi walking thaje koina chiktham haina khangnarami hadi instead the month of walking haitare walking thaje masibu koina chiktham haina khangnarami changaga humputra 570 suba waidana tangna sam haiba waisi akogi telon amada akogi maina wai tangna sam haina koina hainaba lei maina wai tangna sam haiba asiju koina tangna sam haina adum khangnai kidang sandokna haibada maina wai tangna sam haibani maina wai tangna sam haibadi akogi mayam khangbiro mathang haibani hadi amagi mathangda amaga haini mathang samnabado hadi thabok tawrajo masi koi samdana sum tawba haitare madubuni koina mathang hadi amaga mathang samnaba hadi madubuni koina tangna sam haina khangnai aduga maina wai tangna sam hairaga koina khangnai hadi insta step by step haiduni aduna ngasigidi Nakhayiga manga suba haki sarugasi ngasigidi matang asida losinjarage mayam panamana aigi series asibu support tawbiyo tabiyo khangbiyo akhoi panamak ariba akhoi maitalon wai singje nukhidana akhoi panamak panaminasi haiba wai si keloidana ngasigidi matang asida losinjarage yaifare himale pa manipurni yaifare